tema di Tuhan di hari nauli arna dengganon. Rodo hami sian amang borum na borum. Natapian non horong nyopung au alai dong anakku do na borum na duo. Bilas ni rohan nami. Tangiang nami sian tanotobangan purbatua. Iya. Anggia matutu keluarga muna, keluarga nauli na denggan tujulanon. Jadi dalam keluarga itu harus take and give. Saling pengertian. Iya. Ya. Ya mangnya. Ya mainnya. Ingat. Iya, amang buru. Anggia matutu martada sonadian marsipatudu sodalan. Sibuan lasni rohama tutu keluarga mon. Di keluarga nina tua-tuai. Siburian songoni nang tulang ali lubis. Di son rodo amang borum do na borum setan tobangan. Iya. Tada nilas ni rohanan tung pekado na upasatami. Anggiat matutu makoron nauli na denggan. Asay ngotong muna na borumuna do inang udamu. Do udamu tujulu anon. Ateda molo awan no di son si pitu selok kangau. Oh itu ate. Ano pe hita makatai bolo tarik. Pos maroham alai idokon paribaku rose sidipuan nanti ke mau sahat. Enak tuare rak mangopi do hita. Tanggal 20 lalu nggak sah tahun. Oh itu. Jadi las maroham dah. Gabe. Mangda las maroham di main nami. Sian amang burum maju nama kata yo nate. Kita bina burum. Ison rodo hami amang anggi sian purbatua tanoto bangan. Iman na mga dopi pesta perkawinamu. Diho adong do sohoti dohono kuanggi. Di dalam perumah tanggani adong do persoalan anggi. Songon na didok ni natua-tua mamolus main na polisi mabuak kira-kirang. Molo tupe amu marsalisi anggi. Unang magido sirang. Aleng ajarang ina boru polisi mabuak kira-kira. Dungi mo si anggi. Molo marsola mo anggi unang mitor tu keluarga ni Luis. Lawo anggi tu keluarga ni si Matupang. Si Matupang. Iya. Si buat dame mo anggi. Si buat tua di keluarga ni si Matupang. Si anggi ma anggi marurat tutoru marbulu ko tu gijang. Si anggi ma si gajang umur hamu anggi. Tujuh anon. Tiur pacariamu alay unang magkorong gijang ni rohadanggi. Ido. Songoni majo atas yanau. Iya. Pasada mak. Oi pasada main. Yo, satukan hati kita. Anggo anggi kodo memang dapola. Ya Allah.